Et c'est reparti pour cette séquence. Et j'accueille Ask Mona avec Marion Carré, qui en est la cofondatrice. Bonjour, bienvenue. Merci. Et Maxime Fagier, qui est cofondateur de Fairly. Bonjour Maxime. Bonjour. Tout va bien? Très bien. Bon, ça va, cette journée à Big, tout se passe bien? Oui, c'est très impressionnant. C'est impressionnant. Ravi d'être au rendez-vous. Bon, bah chouette. Et vous êtes sur notre scène Feu de Camp aujourd'hui avec plein d'échanges avec des entrepreneurs. Alors, je voudrais déjà comprendre un peu ce que vous faites l'un et l'autre. Marion, déjà, quelle est la mission de votre société qui existe depuis 5 ans? C'est ça, Ask Mona? Exactement. Ce qu'on fait chez Ask Mona, c'est qu'on facilite le quotidien des professionnels de la culture et on améliore l'expérience des publics des institutions culturelles en développant une suite d'outils qui mobilisent de l'intelligence artificielle. Alors, comme quoi? On va rentrer un peu dans le détail. On rentre un peu dans les Allez, c'est détails. parti. Je vais illustrer ça avec des projets concrets. Par exemple, si on veut aller aujourd'hui, pourquoi pas à la Fondation Louis Vuitton qui ouvre une nouvelle exposition, on peut sur le site de la Fondation Louis Vuitton préparer sa visite, poser toutes les questions qu'on a avant de venir et avoir toutes les réponses en temps utile pour se rendre à la Fondation Louis Vuitton. Et pour prendre un autre exemple, si ce week-end vous allez au Centre Pompidou, vous pouvez faire la connaissance de Tubo, qui est un assistant qui est là pour vous guider pendant la visite et qui vous permet par exemple de prendre en photo des œuvres de la collection permanente pour enrichir votre visite et par exemple avoir plus de contenu, des podcasts, des vidéos, des expériences narratives autour des œuvres. Maxime, c'est quoi Fairly? Fairly, c'est une solution SaaS à impact. Donc nos clients sont des gestionnaires de salles et de festivals. Donc on travaille principalement dans le spectacle vivant. Fairly, ça fait plusieurs choses. C'est à la fois des outils de gestion, on fait du cashless, de l'encaissement, de l'appli mobile, du programme. Et on a aussi des outils de transparence. Donc en gros, on aide à une gestion plus responsable et à une meilleure communication envers le public. On a un module existant aujourd'hui qui est un module de transparence financière, donc qui permet à l'organisateur ou organisatrice de décrire la chaîne de valeur qu'il y a derrière ses recettes ou sa gestion budgétaire. Typiquement, notre application va permettre à une personne qui vient d'acheter une bière, un jus d'orange ou une pizza de consulter la redirection prend son argent par la suite. Combien sont payés les artistes, qui sont les fournisseurs, sont-ils locaux ou non, quel est l'écart de paiement éventuellement entre les artistes, etc. Donc il y a plein d'infos qui peuvent être données de cette manière-là. Et aujourd'hui, Fairly est en train d'évoluer. On passe de ce spectre de transparence financière vers un calcul d'impact pluriel, qui est l'impact environnemental, donc entre autres l'impact carbone, mais pas que, mais aussi biodiversité, l'impact social, donc le bon et juste paiement des salariés d'une structure, des artistes, et l'impact territorial, qui est, on va dire, la localité ou non, ou le rayonnement économique d'un événement sur son écosystème. Quel a été le constat pour créer tous ces outils, cet outil? À la base de Blockchain Maillard, donc j'ai commencé en 2016. Le constat, c'est que la chaîne de valeur de l'industrie de la musique, dans le live ou dans la musique enregistrée, est trop opaque. Donc il y a beaucoup d'argent qui est engrangé, mais on ne sait pas trop où il va exactement. Et il se trouve que une grande partie des artistes sont très précaires en fait, dans leurs conditions. Et on a voulu, en fait, j'ai monté un festival à la base, donc j'étais directeur de festival en Allemagne quand j'ai monté tout ça. Et on a voulu avoir un outil qui nous permette non seulement d'être responsable, d'aiguiller, on va dire, notre gestion, mais aussi de la communiquer envers le public. Parce qu'on pense que c'est les publics qui vont aussi impacter par leur consommation, par leur choix, par leur soutien, la direction de notre industrie. L'industrie, justement, le monde de la culture a besoin d'une révolution digitale, Marion? Notre enjeu, c'est vraiment de venir fluidifier, faciliter. Notre enjeu chez Ask Mona, c'est comment est-ce qu'on peut faciliter l'accès à la culture. Donc quand on parle d'accès à la culture, c'est très large. Nous, on l'adresse d'un point de vue pratico-pratique, qui est vraiment de permettre de se rendre dans l'institution culturelle en ayant toutes les informations nécessaires en temps voulu, mais aussi l'accès d'un point de vue un peu plus symbolique pour avoir les premières marches, les premières informations pour découvrir une exposition. Et donc on est vraiment là pour enrichir, pour compléter et pour accompagner les institutions culturelles. Aujourd'hui, vous travaillez avec qui de manière globale, ou dans le détail, ou de manière globale? On travaille avec des musées, des monuments, des théâtres, des festivals. C'est assez large. En France, mais aussi à l'international, on commence à se développer, notamment en Italie et au Portugal. Et donc, c'est vraiment des lieux culturels de taille variée. On travaille par exemple aussi bien avec le Centre Pompidou que je citais ou le musée d'Orsay, mais aussi par exemple le musée de la gendarmerie à Melun. Donc voilà, c'est vraiment des
taille d'institutions très variées sur tout le territoire. Si on se projette un peu à 10 ans, quelle sera l'expérience spectateur? Alors d'abord Marion côté peut-être plus musée et Maxime après côté festival. Comment sera l'expérience spectateur dans 10 ans, par exemple? Alors si on prend l'expérience spectateur, qu'on élargit à l'expérience des publics, on se rend compte qu'il y a une profonde mutation des lieux d'accueil du public en ce moment, notamment au niveau des musées. Par exemple, à Prague vient d'être votée une nouvelle définition des musées. Donc les musées sont profondément en train d'évoluer dans leur mission au sein de la société pour accompagner une société en pleine transformation, en pleine mutation, avec de nombreux challenges. Et je pense que la mission des musées, c'est vraiment d'accompagner la société dans ses évolutions et d'être un lieu qui est ouvert, qui est un lieu qui n'est pas seulement, par exemple, pour venir voir des expositions, mais qui peut vraiment devenir un hub, un lieu de vie, un endroit assez incontournable. Et donc, je pense qu'il y a beaucoup de choses à penser pour impliquer en fait les publics sur le temps long. Que l'expérience d'un lieu culturel, que ce soit un musée, une salle de spectacle, ce soit pas seulement à l'instant T où j'y sois, mais que je puisse avoir une relation sur le temps long, faire partie d'une communauté et avoir de multiples interactions avec les lieux culturels qui dépassent juste le temps de la visite. Oui, parce qu'effectivement, les lieux culturels ont beaucoup de concurrence en ce moment. Alors on pourrait penser par exemple à la concurrence que leur fait Netflix ou les plateformes, où c'est vrai qu'il y a mille autres raisons qui empêcheraient de se rendre dans un lieu culturel, et pourtant c'est quelque chose de vraiment essentiel, la visite d'un lieu culturel, qui peut apporter beaucoup en termes de divertissement, d'inspiration. Enfin, chacun peut vraiment y trouver quelque chose de très différent, donc c'est vraiment important de continuer à faire en sorte que ces lieux soient accessibles et que chacun puisse y trouver ce qu'il cherche. Maxime, cette fois côté un peu plus peut-être festival ou concert, comment sera l'expérience spectateur? Comment vous l'imaginez dans 10 ans? Alors il y a beaucoup de choses que je ne peux pas aborder parce que ce n'est pas notre sujet principalement. Mais de notre côté, ce qu'on prévoit, ou ce qu'on entrevoit, c'est des spectateurs mieux informés, plus conscients en fait de leur impact, de l'impact des événements auxquels ils se rendent. De la même manière qu'on a fait évoluer notre consommation alimentaire, par exemple, qu'on regarde maintenant beaucoup plus, on comprend ce que c'est un label Nutri-Score, on comprend ce que c'est un label bio, etc. Je pense qu'au niveau de la musique ou au niveau du spectacle ou de l'art en général, la même transition peut s'effectuer. Et il y a beaucoup en fait, d'indicateurs qui montrent ça. Donc il y a du mouvement chez les pros, chez les publics, chez les institutions qui supportent aussi cette transition. On sait qu'il y a un cadre législatif qui va probablement changer au cours des années à venir. Donc c'est sûr pour certaines industries. Il y a eu la loi climat et résilience qui est passée à l'été dernier, qui stipule qu'à partir de 2026, l'affichage d'impact va devenir obligatoire pour plusieurs industries. On pense que ce sera aussi la même chose pour la musique, pour le spectacle. Et personnellement, je pense que c'est un secteur qui en a besoin aussi. Besoin de mieux connaître ses impacts, de mieux les réguler. Ouais, c'est vrai. Vous parlez déjà effectivement aussi des organisateurs côté musique aussi, musée aussi. J'imagine qu'il y a des bénéfices à tout ce qui est développé avec Asmona par exemple pour les organisateurs aussi. Oui, bien sûr. Nous, notre terrain de jeu, si je peux le dire comme ça, c'est vraiment d'être auprès des professionnels de la culture, des musées, et de comprendre où sont les problématiques, où sont les points de blocage, qu'est-ce qu'on peut venir apporter. Et je pense que c'est quelque chose d'assez important à garder en tête vis-à-vis de l'innovation, c'est qu'il faut qu'elle ne soit pas hors sol, mais qu'elle soit vraiment au service de problématiques concrètes, que ce soit de la part des professionnels des institutions culturelles, des équipes ou des visiteurs, et de voir comment est-ce qu'en innovant, on peut venir améliorer le quotidien et l'expérience de tout le monde. Ouais, l'outil ne doit pas précéder le besoin. Oui, ça. Non, je suis tout à fait d'accord avec ça. On a, dans notre expérience, dans notre parcours récent, il y a quelque chose qui l'illustre assez bien. On a commencé à travailler avec la blockchain parce qu'on avait une ambition assez grande qui était de créer un token culturel européen sur le modèle d'une monnaie locale complémentaire, donc qui récompense, on va dire, les comportements responsables dans la musique, tant du point de vue des spectateurs que des organisateurs. On utilisait la blockchain aussi pour certifier les transactions, pour les rediriger vers les portefeuilles des ayants droit, donc les artistes, les assos, les fournisseurs, etc. Et avec le temps, personnellement, j'ai préféré prendre un moment, un pas de côté il y a environ un an vis-à-vis de la technologie blockchain. Pas parce que je crois plus en cette technologie, mais je pense que simplement l'écosystème n'est pas encore assez mûr, ou alors nous ne sommes pas assez mûrs pour lui. Et du coup, on a décidé de recentrer notre activité sur la question du calcul d'impact avec une autre approche, en se disant, bon, l'outil est très bon, mais ça ne coïncide pas avec ce moment. Il ne faut pas que l'outil prenne le dessus sur l'objectif lui-même. Donc ça a été un peu dur, puisque notre nom lui-même avait le mot blockchain dedans.
Mais je suis assez content de cette décision et j'espère qu'on pourra revenir plus tard, par exemple, à cette technologie pour faire revivre cette idée du token culturel notamment. Est-ce qu'il y a un premier travail de pédagogie à effectuer auprès des institutions parfois? Comment en fait vous arrivez à convaincre un musée, un lieu, peu importe, d'utiliser vos outils à l'avenir et de changer un petit peu leur fonctionnement finalement? Comment on fait? Je pense qu'il y a un enjeu vis-à-vis de n'importe quelle nouvelle technologie, que ce soit l'intelligence artificielle nous concernant. Tu parlais aussi par exemple de la blockchain, de vraiment comprendre ce que c'est. En fait, je pense que c'est la première étape. Donc nous, depuis qu'on existe, depuis plus de 5 ans, on a fait beaucoup de pédagogie pour en fait démystifier. Parce que des fois, on a une impression un peu baguette magique vis-à-vis des nouvelles technologies. Donc soit c'est formidable et ça va tout résoudre, soit au contraire, c'est terrible et ça va causer plein de problèmes. Et ça, depuis l'apparition de la photographie, c'est vraiment quelque chose qui n'est pas récent. Donc il y a vraiment un enjeu de venir expliquer ce que c'est, comment ça fonctionne, d'aider même à mettre les mains dans le cambouis quand c'est possible, pour que chacun puisse comprendre qu'est-ce que ça peut faire ou ne pas faire et qu'est-ce que ça peut apporter ou non, et déconstruire les mythologies. Est-ce que ouais, pareil. Je vais rebondir directement. Dans notre cas, on a un gros travail de recherche sur la question de la méthode qui est appliquée à ce calcul d'impact. Donc on a un outil qui est Fairly, donc qui prend des données métiers, des données de billetterie, des données de consommation, de produits vendus, etc. et qui permet de déduire et d'afficher un score à partir de ça. Seulement, la question légitime est sur quelle méthode et de quel droit est-ce qu'on dit que voilà, tant de kilomètres parcourus, ça vaut tant, un tel écart de salaire, ça vaut tant, etc. Donc, on a besoin de cette méthode, sauf qu'elle n'existe pas encore. Il n'y a pas de méthode unifiée pour le secteur de la culture, ou en tout cas des musiques actuelles aujourd'hui. C'est beaucoup plus facile pour d'autres secteurs, comme probablement le textile ou l'agroalimentaire, qui ont des produits beaucoup plus normés, donc voilà, où il y a des typologies beaucoup mieux identifiées. La culture, c'est compliqué. Chaque festival est particulier et s'en revendique, et c'est très bien d'ailleurs, mais ça rend l'étude assez compliquée. Or, du coup, notre travail de fond actuellement, c'est d'alerter, ou plutôt d'intéresser les professionnels, qu'ils sont déjà pour la plupart en vérité, mais de les concerter sur ces questions et de voir avec eux quelle doit être la méthode, de voir avec eux, avec les institutions, avec les publics. L'enjeu derrière ça, c'est de ne pas avoir, tu disais hors sol tout à l'heure, le mot m'a fait tilter aussi, il revient souvent dans le discours, ne pas avoir une méthode donc, selon laquelle on juge ces différents festivals, qui soit faite dans un cabinet, un labo, etc., et qui soit indépendante ou déconnectée des réalités du terrain. Donc là, on fait un énorme tour de France avec la partie asso de mon projet qui s'appelle BMA Impact. On rassemble des professionnels de la filière par région, en France métropolitaine et dans les dom-toms, pour leur présenter la liste des critères dont il est question, qui sont communément admis, et voir avec eux quelle est la bonne approche ou la bonne pondération, on aime bien dire, entre ces différents critères. Puisque si on parle d'un... Désolé, je parle beaucoup. C'est très bien, si tout va bien. Si on ne peut pas comparer sur la même base exactement un festival rural, par exemple, assez isolé, auquel les spectateurs n'ont pas d'autre choix que de se déplacer en voiture, et un festival urbain qui sera en plein centre-ville, voilà, connecté par plein de métros, qui peut se plugger sur une source d'énergie publique. Voilà, on ne peut pas appliquer, par exemple, seulement le facteur carbone pour comparer ces deux événements. Donc c'est pour ça qu'on a une approche vraiment de développement durable dans notre cas, social, environnemental, territorial, puisqu'on peut être très bon au niveau carbone et terrible au niveau social ou au niveau de l'ancrage territorial, et vice-versa, bien sûr. Donc c'est très important cette concertation, cette pédagogie et ce travail commun. Vous avez tous les deux finalement un regard neuf, vous ne vivez pas de ce secteur depuis très longtemps, non? Et ce regard neuf, il permet d'amener de nouvelles choses et d'être finalement peut-être plus disruptif. À toi l'honneur cette fois-ci, Maxime. Je ne saurais pas dire. Alors, je pense que tous les deux, on vient d'abord de la culture avant d'aller dans la tech. Notre dernière discussion, c'était ça, non? Effectivement, on avait déjà préparé cet échange en s'apercevant qu'un des points communs, c'était qu'on est tous les deux du milieu culturel avec une envie de faire bouger les choses qui impliquait d'avoir retour à des solutions technologiques. Mais c'est vrai qu'initialement, notre ancrage est vraiment là-dedans. Et comme on se le disait également, c'est vrai que ça ne fait pas des dizaines ou une vingtaine d'années que chacun on travaille dans ce secteur. Donc on arrive avec aussi un regard neuf, des idées nouvelles et une énergie à apporter au secteur culturel. Parfait. Hein, c'est très bien. Merci beaucoup. Merci à tous les deux. Merci Marion, merci Maxime. Bonne continuation dans vos projets respectifs. Merci beaucoup. Et à très bientôt. Merci, à bientôt. Ça marche. Merci. À tout de suite, dans un instant pour une nouvelle séquence.